Hi, my name is Elise Joslin, and I teach English language learning courses at KCC. Hi, my name is Rosemary William. I'm a student at KCC. Hi, ကျွန်မရဲ့နာမည်ကတော့ Miss Elise Jocelyn ဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်မ Kellogg Community College မှာအင်္ဂလိပ်ဘာသာရပ်သင်ကြားပေးနေပါတယ် On Saturday, April 13th, KCC will host an open house for the English language learning courses at the Burma Center. ။အင်္ဂလိပ်သင်ကြားရေးဘာသာရပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးမိသူမဆိုပါဝင်နိုင်မည့်အခမ်းအနားကို April 13 ရက်နေ့စနေနေ့ Burma Center မှာပြုလုပ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ The event will be from 11 a.m. to 1 p.m. အချိန်ကတော့မနက်7:00 နာရီမှနေ့လယ်1:00 နာရီထိဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Those who attend will get information about the classes, and they will also get information about our summer course offerings and our fall course offerings. Summer နွေရာသီနဲ့ fall ဆောင်းဦးရာသီမှာရှိတဲ့အတန်းတွေနဲ့ဘာသာရပ်အကြောင်းအကြောင်းအရာတွေကိုတက်ရောက်တဲ့သူတိုင်းသိရှိရမှာပါ I will also go over scholarship information. ပညာသင်ဆု scholarship အကြောင်းအရာတွေကိုလည်းပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ် A representative from admissions will also be there to help people apply to the college if they want to. အကယ်၍အကြောင်းကိုတစ်ခါတည်းရှောက်ချင်တဲ့ဆိုရင်လည်းကျောင်းဝင်ခွင့်ပြုကိုယ်စားလှယ်ကကူညီသွားမှာဖြစ်ပါတယ် These classes are useful to anyone who wishes to further their knowledge of the English language. ဒီတန်းတွေကအင်္ဂလိပ်စကားကိုပိုပြီးသိချင်တဲ့သူတွေအတွက်အကျိုးရှိပါတယ် These classes are also great for students who wish to continue studying at KCC or a university. KCC ဒါမှမဟုတ်တက္ကသိုလ်ပညာဆက်လက်သင်ကြားနေတဲ့သူတွေအတွက်လည်းဒီအတန်းတွေကအကျိုးရှိပါတယ်ရှင် These classes are also helpful to dual enrolled high school students. အထက်တန်းကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအတွက်လည်းဒီဘာသာရပ်ကိုသင်ကြားနိုင်ပါတယ် Thank you for watching, and I hope to see you soon. ဒီဗီဒီယိုကိုကြည့်ရှုပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်အားလုံးကိုမစခင်တွေ့ရမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်